Ad farṣeɣ tagnit-agi n yebrir anda ad d-smektiɣ kra n wudmawen iɛzizen ɣur-neɣ, i nessen, i d win nelḥa, i d win nbaddal, i d win neḍsa, i d win neḥzen, yewwḍen leɛfu Rebbi di yebrir, d wiki d-tettwalim ar deffir-i. Imi ara d-yaweḍ yebrir, nekk ttmektayeɣ-ten-id daymen wikini, llan lḥaqiqa xemsa yid-sen, yiwen nehder-d fell-as iḍelli, d Mhenni, bien sûr, mais wikini ssneɣ-ten à titre privé, akka ten-id-tettwalim, Saybi Racid, yewweḍ leɛfu Rebbi deg useggas n 2012, ad t-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is, ad d-ifk Rebbi ṣṣber, yettili-yi wakini, Saybi Racid, yella d anemhal les affaires religieuses dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, yella di Bwira diɣenni. Sin ɣer-s, donc, yella Crif Ucerfiw neɣ Muḥdeb Crif, donc, Saybi Racid, taddart Ḥura n Buzgan, ad t-irḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, c'est un cousin, d mmi-s xalti. Sin ɣer-s, le demi-frère n baba akya, donc, Crif Ucerfiw Muḥdeb, le nom de famille Muḥdeb, yewweḍ leɛfu Rebbi 2008, ad t-irḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, d yiwen wergaz d wawal akken qqaren, taddart n Yiɣil Tẓibwa, yeǧǧa-yaɣ ula d netta, lweqt kan i bdiɣ tt-issineɣ, axaṭer zik ur tt-ssineɣ ara mliḥ. C'est un demi-frère, donc, yecrek d yemma-s n baba, tcerk-iten yemma-tsen, donc, netta d taddart n At Yiɣil, Iɣil Tẓibwa. Ad t-irḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Sin ɣer-s yella Crif Mesɛuden, d yiwen n jeune i ɣ-yeǧǧan malheureusement, yeɛjel lmut-is, ad t-irḥem Rebbi. Iɣaḍ-iyi, d yiwen jeune niqal, c'est un cadre local dinna, surtout di Buzgan, taddart n At Yexlef, cadre local ukabar le RCD, yeṭṭef le centre culturel n Buzgan, anda yexdem yiwen leqdic d ameqqran. D'ailleurs, deg wasmi iruḥ, kullec yeṭṭes, mačči kullec, mais ur d-yettbin ara akken t-id-yesban zik netta, Crif Mesɛudan, i ɣ-yeǧǧan deg useggas n 2010, ad t-irḥem Rebbi. Ameẓyan Ɛebdennaṣer, waki diɣenni, yemmarki-yi, enfin, nettwassen, neɣra akkenni, ladɣa di lycée, Ameẓyan Ɛebdennaṣer, taddart n At Sɛid, dima di Buzgan, i ɣ-yeǧǧan, leɛmer-is 50 iseggasen, deg useggas n 2008, yewweḍ leɛfu Rebbi, ḥemmlen-t aṭas, ḥemmlen-t aṭas wid yesɣaray, yella yesɣaray di tama n Iɛeẓẓugen, di lycée Iɛeẓẓugen, yesɣaray l'anglais, ḥemmlen-t s waṭas, ḥemmlen-t s waṭas wid yesɣaray. Deg yiwen n blog ketbeɣ-d fell-as, vraiment, wwin-d awal fell-as d tameḥkayt, amek i t-ḥemmlen, amek i ten-iɣaḍ diɣenni imi iruḥ. Ad n-irḥem Rebbi merra, ad n-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ur ten-nettu ara, nekkini ur ten-ttuɣ ara, daymen ttmektayeɣ-ten-id. Voilà, ǧǧan-aɣ takken i sser n ddunit, ad ten-irḥem Rebbi.